Asa anggiat ma antong jumpa songon natuatua. Asa pinantikhon hujur ma di jolo ni tapian. Asa tu dia hamu pinompar ni botongkon mangalangka, julujulu ma panggabean dohot pansamotan. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami iboto nami on tu parboruon on. Asi roha ni Amanta Debata, sahat ma hita saur tu panggabean parhorasan. Emma tutu. Songon i ma dos ma rohanta. Taurupi ma angka berenta laho pahomphuhon. Dongani hita ma hulahulanta, boruta, pamasukhon inanta on tu parbonibonianna. Digulung pinggiran tadi, digulung, digulung. Ya, songon i sambali bo, digulung. Asa tebak. Tarik ma ya. Bantu, bantu, bantu. Oke, oke, oke. Ya. Baru angka na patut sipamasukhonta tu bagas, sonari ma tapamasuk. Pakean, angka pakean. Jolo paune ma jo, lae. Jolo paune. Oh, langsung ma tu luar. Langsung tu luar. Ima non ondolanna, ondolanna di luar. Angkat, angkat. Bisa ma paringkat kamu, molo tung isi pe, nang pola baga. Jadi songon on ma jo tong, tapasuma ma jo tong tuson. Tapasuma ma jo tong tuson. Tatarik. Au na sitiop-tiop banda ni. Ya, ya, geser. Iya. Kurang otik na sada, kurang otik na sada. Kurang tu sada. Buka, buka. Ya. Alai molo laho mambuat tulang anu, tu satu baru tutup pemuda. Jadi itu anu. Ya. Balik. Mula nami panabut, parboru, asa dos rohanta, asa pasahat hami tu parujung. Alai molo adong dope sipasahatonmuna. Agak bicara horas be. Jadi, hupasahat hami ma tu hulahula nami tulang. Raja i panujung, ima Raja Situmorang dohot parhusip. Ni, ia berenta. Partingkian on hupasahat hami ma jo tu hamu ampara nami lingga-lingga tutur di hita na ni pamoruonta. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Gabe jala horas ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hita na marpara. Hombar tu parhitean ni amangborunta ison, namborunta. Marhitehon i ma di hita na marpara. Dos ma rohanta, tung na hamu pe manorushon i ma tujung ni laenta on, nang sisada pasahathon ma hita. Tarsongon i ma hata sian hami parhusip mardongan mauliate, boti ma. Gabe ma jala horas, na rap pe bang, langsung ma bang atau. Boleh nih, Bang, baik. Mauliate ma, na dok tu Tuhanta partingkian basa i, jala basa-basana, dohot denggan na di basa sadari on, ari na di hana na uli on, ma i tu potongan, parjolo di ala Debata. Baik. Waktuna ma hami dapot-dapotan, tamu nami, nami. Baik, dengan beda songon on. Os rohamuna. Tangiang hita tu Tuhanta partingkian basa i. Ai mana tongtong ma dongan hita dohot mangalean i. Ai tu roha. Etek hidup olo i tinggalhon. Ini apa belum niba? Tiga. Alai rencana ni Tuhan beda tu rencana ni jolma. Jolma na berencana, alai Tuhanta do na yang paling benar. Tuhan tidak pernah salah. Dialah yang paling benar. Jadi, namun saja di mana ma hita? Dia hita denggan, dia tarlumobi angka pinomparna. Jadi, tarlumobi di berengku na so marpangga pe. Di do di parboru. Tuhanta tetap do, huboto memang na songon dia pamerengmuna tu ahu, botongku di Mas, kira do dia on do ahu. Ituntun on do ahu. Molo dung ibereng on ahu, Poring haholon do au, boha ma ibotongkon do hape nang na laho donganhon sisungkunan, tarido ibotongkon. Ndang maol do hurupahon molo di lagu ni ibotongkon dohot laengkon. Lobi do tu au. Ndang huboto nian karna gabe ibaratna mungkin istimewa tu au. Alai molo perasaanku istimewa do hamuna tu au dohot angka berengkon lae. Jadi dapot ma waktuna di basa sadari on. Tangiang ma hita tu Pardenggan Basa i lae. Di hita keluarga. Asa dilehon Tuhanta memulai saonari di adatta on. Ai sungkun hami pada hula-hulamuna, Tumorang dohot parhundul nami Parhusip. Dibereng hamuna do laengku torop di na ro, mangkaholongi ibotongkon. Luar biasa do. Tinggal sude angka na taulahon. Ai Tuhanta ma tongtong mandongani hita dalam mampargogoi hita. Asa sesuai dohot rencananta ulaonta mulai saonari sampe tu ujungna annon pasahat terakhir ibotongkon tu Tuhanta. Yakin do au. Ia angka na hurang lobi, na di ulaon na hurang lobi di ulaon. Nunga godang hata poda pinasahat ni da, ima tu laeta. Asa nuaeng pe lae, Ompu Andom, ro hami hula-hulamu marga Situmorang laho pasahathon tuju dohot parhusip tu ho lae. Ima na marsialahon, i na marsirang hita daging dohot tondinta dohot ibotonta on. Alani do lae, marhitehon i do baenonnami ma tujung, ulos tujung tu laengku. Tangkas do i nian lae, di lojami i na mamboan ibotongkon na marubat i. Jala huboto hami do nian marpangidoan dohot tu Tuhan i asa anggiat nian boi tongkin nai rap ho dohot ibotongkon laho marhuru-huru angka gellengmon. Tarlumobi songon hata pangkaningan, ima tarlumobi berenami na dua on. Alani laengku, rap martangiang ma hita tu Amanta Debata. Asa anggiat dilehon apul-apul dohot silas ni roha di hita saluhutna dung tapaborhat annon tu ingananna parsapangkinan, ima ibotonami on, ina na niholongmuna. Jadi alani laengku, dison huboan hami ma songon ulos tujung tu laengku, manujung na uli, manujung na denggan ma on, asa salpu ma antong sian bagas roha ni laengku angka na lungun i. Unang be sai honjot roham, paias ma roham, ima laho paborhathon ima Ompu Ando boru on. Asa nuaeng pe di hamu angka inang, dainang dohot damang, tampehon ma tujung ni beberenta. Las ma roha nasida manjalo, tung songon on pe na boi tarboto roha hita, dongani nang tua. Tujungkon do buti. Tujung, buka, buka. Dongani, dongani, Bapak. Ima da. Salpu ma angka na lungun, sempuri, sempuri. Salpu ma. Ima tarsongon i ma jo sian hami hulahulamuna marga Situmorang rap Parhusip. Ia angka na uli na denggan annon boi ma tatambai dung martonga ni alaman ima inanta on. Songon i ma sian hami. Jadi dos ma rohanta, na pomparan ni Ompu Sarira. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu raja ni hulahula nami, raja i Panago, raja i tulang nami, Sidentuju, raja i Situmorang, raja nami, tu angka na pasu-pasuan. nami na sahat tu hami. Anggiat ma manjalo daging na tondi nami. Asa ampuan tu ampuan nami, tuak tu amara nami, jujung ma i tu parsabubuhan nami. Raja nami, molo tung songon i pe di ruma-ruma na pinatupa ni hami pamoruonmu, gabe inganan na parpudi on di ina nami on na so pola boi tangkason nuaeng jagar molo pe songon on na boi tarpatupa hami, nang na mangurui sangap do uhum hami raja nami di borumuna on. Alai i ma tung na tarpatupa hami di ari parpudina on, di na pinasahatmuna gabe mompo ina nami on, borumuna on tu ruma-rumana. Di saluhut angka hata gabe hata horas sian hamu hula-hula nami, di na mamohol parsabubuhan nami, tarlumobi beremuna damang Ompu Fernando naung manjalo tujung. Asa tujung ma tutu angka na uli, tujung angka na denggan olat ni on tu jolo ni ari, mompo ma antong angka na uli, mompo parhorasan di hami pomparan ni namborumuna i. Dohonon nami ma hata ni situa-tua, asa harbangan ma dalanna tu huta, balintang langkatna tu jabu. Sude angka na uli na pinasahatmuna raja ni hula-hula, huampu hami ma i tangkas martonga ni jabu. Sidok boti ma hami tu hamu saluhut raja ni hula-hula nami, ala sian dos ni roha raja nami, laho martangkok tu alaman ma borumuna on, alai pangidoan nami nian, jolo baen hamu ma jo tangiang borhat-borhat. I ma pangidoan nami tu hamu hula-hula nami. Pangido hami ma tu hamu parnai parmusik ma bertanta. Sampai sada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Jahowa na marhabangsa di banua ginjang. Hasangapon puji-pujian mardongan mauliate ma husomba roha nami tu adopanmu na sumurung i Tuhan. Di siala na tangkas do jolo hami Tuhan asi ni rohami na mangaramoti parngoluon nami on. Na di laho maralaman na namboru nami. Pasahat hami ma namboru nami on, Ho ma na mangatur acara demi acara hombar tu na niulahon ni amangboru nami marga Sinaga na marhahamaranggi. Tuhan, pardosa na godang do hami maradophon Ho, jumolo sesa dosa nami na godang i. Unang gabe pangambati di angka pasupasu na laho silehononmu tu hami ganup ari sada-sada, tarlumobi ma di lae nami na mangkabalhon on. Jalo ma Tuhan tangiang nami on, marhite Jesus Tuhan nami martangiang hami tu adopanmu. Amen.